cari dunia Jadi seorang jutawan Tapi jangan diperhamba oleh harta Jadilah orang yang kaya Yang boleh beribadah dengan hartanya Tapi jangan jadi orang yang kaya Kalau akan terpedaya dengan harta Meneruskan pengajian Pembacaan kitab uh, Al-Hikam Yang disusun oleh Al-Imam Abdullah bin Nawil al-Haddad Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita hikmah Hikmah berarti pemahaman Dan itu adalah yang berharga diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada seseorang Yu'til hikmata man yasha Wa ma yu'til hikmata faqad utia khairan kathira Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki dan barang siapa yang diberi hikmah dia telah diberi kebaikan yang banyak seakan-akan ingin menyimpulkan kebaikan yang banyak itu tersimpan pada hikmah oleh sebab itu kita dianjurkan untuk meminta kepada Allah hikmah di antara doa yang baginda Rasulullah minta kepada Allah untuk Sayyidina Abdullah bin Abbas katanya Allahumma allimhu al-hikmata. Ya Allah ajarkan kepada Abdullah bin Abbas al-hikmah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hikmah. Amin Allahumma amin. Hikmah yang ke-43. Yaqul al-Imam Abdullah bin Al-Haddad Nafa'ana bihi wa bihi wa obi fid Amin. Dawa'i al-hirus ala dunya salatha. Faktor-faktor yang membawa seseorang rakus pada keduniaan ada tiga. Yang pertama, Ahaduha an-nazar ilaiha bi'ainil istihsan. Wa anhu yakunu hubbul baqai lit tamaddu'a. Yang pertama adalah melihat kepada keduniaan dengan pandangan indah, senang dan suka. Yang dengannya akan menjadi seseorang itu suka untuk hidup kekal di dunia semata-mata untuk menikmati keduniaan. Faktor yang membawa seorang rakus pada dunia yang pertama adalah melihat kepada keduniaan dengan pandangan yang indah dan suka sehingga dengannya dia ingin kekal di dunia karena ingin menikmati apa yang ia sukai pada cara memandangnya terhadap dunia. Yang kedua wasani ta'dhimun nasi liarbabiha wa minhu yakunu atfakhur Wattakathur, yang kedua, yang menyebabkan orang itu rakus pada dunia adalah mengagungkan dan membesarkan orang-orang yang <coughs> uh, suka kepada keduniaan. Dengannya, dia akan bersaing dan berbangga-bangga dengan keduniaan. Yang ketiga, Tawahum, tawahum wa, yan wa Yang ketiga, yang menyebabkan seorang rakus akan keduniaan adalah <coughs> bayangan dia bahwasanya tidak boleh hidup tanpa dunia. Dengan sangkaan pada bayangan itu, maka dia akan punya sifat bakhil dan juga takut miskin. Ini kata-kata hikmah yang ke-43 berbicara tentang hubungan manusia dengan keduniaan. Untuk kita menilai keduniaan itu. Hendaklah kita menilainya, mengikut cara yang menciptakan dunia itu untuk apa? Dunia adalah tempat kita dicipta. Yang mencipta dunia ketika menciptakan dunia mempunyai tujuan untuk apa dia cipta dunia. Bagaimana gambarannya ketika menciptakan keduniaan? Berbicara tentang keduniaan ini tersimpan kepada dia pada dunia ini berupa harta pangkat dan juga asyuhra kemasyhuran mencari kedudukan. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika menggambarkan describe tentang keduniaan yang cipta dunia menggambarkan tentang ciptaannya. Siapa yang lebih tahu tentang ciptaan melebihi daripada yang mencipta? Yang paling mengetahui tentang kereta itu yang cipta kereta. Yang paling tahu tentang fungsi ubat yang buat ubat. Masing-masing kena dirujuk kepada ahlinya. Barulah informasi yang kita dapat itu akurat dan betul-betul solid. Apa sebab yang berbicara adalah yang buat. Kita ingin tahu, dunia ini bukan daripada kacamata manusia, karena manusia bukan cipta dunia. Kita ingin tahu tentang keduniaan, bukan apa kata jin, karena jin bukan cipta dunia. bukan juga malaikat, karena malaikat bukan cipta dunia, bukan sesiapa pun juga, kecuali yang menciptakan, yaitu Allah melalui Rasulnya yang memberitahukan tentang keduniaan yang dicipta olehnya. Katanya begini, Eklamu, Annamal hayatul dunia la'ibun, walahun, wazinatun, watafakhurun bainakum, watakathurun fil amwali wal awlat. Lima. Ketahuilah siapa yang berfirman di sini Allah Subhanahu wa taala. Yani Allah ingin memberitahukan khudzul ilmu minni. Ambil ilmu daripada saya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu ketahuilah ambil ilmu daripada saya, saya yang cipta itu dunia. Apa yang ada pada dunia ini? An namal hayatu dunia, sesungguhnya kehidupan dunia. Orang ahli tafsir ketika mengatakan dunia ini dengan kehidupan dunia. Tidak hanya disebut dunia saja, tapi kehidupan dunia. Eh, dunia itu hidupkah? Yang hidupkan manusia, malaikat, jin, binatang. Tapi manusia ini kan tanah, gunung, kekayaan yang disimpan di bumi. Ada kehidupan ke? Ya, ada kehidupan dunia ini. Ahlu tafsir mengatakan dalam ayat ini ketika dikatakan dunia itu kehidupan adalah merujuk kepada setiap yang hidup pasti mati. Setiap yang hidup pasti mati. Dunia ini pasti mati juga. Bila matinya dunia, bila dunia ini dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana manusia mati dengan hilangnya dengan keluarnya ruh atau tibanya ajal, jin pun juga demikian, matinya dunia bila dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak lagi wujud dunia seperti mana yang kita lihat sekarang. Oleh sebab itu dikatakan dunia ada kehidupan karena ia akan berakhir dengan kehancuran. Jadi daripada sini kita memahami yang sedang dikejar oleh manusia daripada keduniaan, akhirnya pun juga akan binasa juga. Ema dia pergi dulu, atau dia akan pergi dengan dunia yang berakhir juga dengan kehancuran. Oleh sebab itu dikatakan pada ayat ini, dunia dalam bentuk kehidupan. Innamal hayatu dunia. Kita dalam bahasa Arab. Al-Quran bila menyebutkan innama, itu menunjukkan lil hasr. lil itu menunjukkan tak akan lebih daripada itu. Tak boleh lepas daripada itu. Kalau saya katakan inna ma jaa Muhammad sesungguhnya yang datang hanya Muhammad tak ada lain selain daripada Muhammad. Beza kalau saya kata jaa Muhammad. Muhammad datang. Mungkin sebab lagi Ali datang. Sebab lagi mungkin Ahmad datang. Sebab lagi mungkin Mustafa datang. Tapi kalau dikatakan innama ja'a Muhammad sesungguhnya yang datang itu Muhammad tak ada lain lagi selain daripada Muhammad. Allah ketika mengabarkan tentang dunia menggunakan innama. Innama al-hayatul dunia. Sesungguhnya hanya-sanya kehidupan keduniaan itu la'ibun, permainan walahun, hiburan e wa'zina'atun perhiasan. Watafakhurun bainakum saling bangga membanggakan satu dengan yang lain. Watakatsurun fil amwali wal aulad dan saling memperbanyak harta dan anak-anak satu dengan yang lain. Ini kehidupan. Ada tak kehidupan dunia lain daripada lima ini? Tidak ada. Permainan ya di dunia ini macam-macam jenis permainan. Lahun hiburan Mula daripada kita punya handset, telefon, bimbit di rumah, TV dengan macam-macam program TikToknya, ya kan? Bukankah hiburan semua? Bukankah manusia cari hiburan melalui semua itu? Kemudian wazinatun perhiasan. Bukankah dunia ini terhiasi dengan keindahannya, ya kan? Pemandangannya, uh, kekayaannya, keindahan tumbuh-tumbuhannya, bunganya. Kemudian watafakhurum bainakum. Bangga membanggakan yang bangga dengan nasabnya, yang bangga dengan uh, ilmunya, yang bangga dengan jawatannya, yang bangga dengan kepandaiannya, yang bangga dengan bangsanya, yang bangga dengan negaranya, yang bangga dengan achievement pencapaiannya, yang bangga dengan apa yang dia capai daripada kejayaan keduniaan bangga membanggakan kemudian watakathurum fil amwali wal aulad dan saling bersaing dalam menumpuk banyak harta dan pengikut atau anak-anak at takathur fil amwal fil amwal bersaing membanyakkan harta kejar-mengejar di dalam memperbanyak harta saya mesti lebih kaya daripada si fulan Dapat uh, apa yang dia dapat tak merasa cukup Masih merasa kurang Karena dibandingkan dengan orang lain yang lebih kaya Dan juga anak-anak bangga membanggakan dengan anak-anak Termasuk bangga membanggakan pengikut Followers saya 5 juta Followers full anda adalah 6 juta follow saya 300 ribu Eh saya pun 3 orang saja Bangga membanggakan di dalam Anak-anak yang dimaksudkan juga termasuk Bangga membanggakan dalam pengikut Bukankah orang cari subscriber sekarang? Bukankah dia bangga kalau followersnya berjuta-juta? Tanpa dilihat yang follow itu dalam follow apa? Dalam kebaikan, dalam akhlak, dalam ehsan, dalam manfaat, atau dalam pendedahan aurat, atau dalam tari-tarian yang maksiat, atau dalam hal-hal yang kosong. Kalau kita tengok yang paling banyak follow, dalam hal-hal yang mungkar bukankah itu hakikat ke dunia yang diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat tadi lalu kama thali ghaithin ajabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adabun shadid wa mafiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur selepas lima ini tentang kehidupan keduniaan diberi perumpamaan perumpamaan dunia yang lima tadi umpama hujan turun tanah yang gersang tumbuh-tumbuhan dari hijau tengah itu apa namanya geografik dengan kalau musim kemarau panjang kering semua pas itu turun hujan dipercepat tu apa namanya video tu nampak tumbuh-tumbuhan tu kan pas itu kering balik Kama thali ghaithin ajabal kufara nabatuhu. Pama hujan turun yang menarik perhatian mata orang-orang kafir keindahan keduniaan itu. Ungi memberitahukan, kalau Allah sebutkan keduniaan itu menarik mata orang kafir, orang beriman jangan. Jangan seperti orang kafir yang terpedaya dengan keduniaan dikatakan dunia ini menarik kepada orang kafir supaya kita diberi iman jangan punya perangai yang terpedaya dengan keduniaan sehingga seperti menyerupai orang-orang kafir. Kama thali a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra. Sudah berlalu beberapa masa musim bertukar setelah turun hujan dan nampak tumbuhan itu hijau bertukar musim jadi kering Tumbuh-tumbuhan tadi yang hijau rumput jadi kering pokok jadi kering daunan pun jadi kering yang awalnya berdaun tak berdaun yang berbunga tak berbunga yang subur dengan rumput akhirnya kering pun juga kontang tak boleh di, uh, melihat kehijauan. Wabaidin, kamil ajbal kufar anda betul, mewujudkan musafar, thumma yakunu hutama kena angin terbang semua yang kering kalah yang tadi hijau, yang tadi berbunga, yang tadi berbuah, habis semua. Macam itu dunia juga. Nampak macam indah, nampak macam seronok, lama-lama juga habis. Mau tahu buktinya orang tidak dapat menikmati keduniaan walaupun punya, walaupun punya segala-gala keduniaan? Coba kalau orang masih muda, banyak duit, boleh buat apa saja. Kalau sudah umur 80 tahun ke atas sudah bongkok. Lah perempuan cenderung wala dia ada tenaga, wala ada energi, punya duit pun naik first class pun letih dekat kereta pesawat juga tak boleh menikmati. Baru di dunia, baru hidup. Duit punya zero dekat bank account tak berkira apa dia boleh buat manfaatkan dari dunianya ada tapi tak boleh menikmati. Hakikat ditunjuk oleh Allah di dunia sebelum hakikat nanti di akhirat wa fil akhirati adzabun syadid wa mafiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur di akhirat yang ada dan ini hanya dua saja imma azab semoga Allah lindungi kita daripada azab atau nikmat dan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala semoga Allah memberikan kepada kita ampun dan juga nikmat serta maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala ini natijah hasil daripada apa saja yang kita lakukan di dunia dengan umur berapa saja yang dikasihkan oleh Allah di akhirat hanya dua saja mahu dia di dunia seorang profesor mau ustaz mahu alim mahu pelajar mahu laki mahu perempuan tak kisah hanya dua nasib saja di akhirat imma azab bagi orang derhaka siapapun dia wa imma nikmat dan maufirah bagi orang yang taat siapapun dia. Ini natijahnya, hasilnya, conclusionnya di akhirat nanti. Umal hayatu hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kehidupan di dunia ini kata Allah Subhanahu wa taala mata' kenikmatan ghurur yang menipu. Kenikmatannya ada tapi menipu. Di manakah letak penipuan kepada keduniaan? karena ia tidak kekal. Siapa orang yang kekal dengan kenikmatannya? Tidak ada. Sebagaimana saya gambarkan tadi, kalau sudah usia lanjut, sudah tua, walaupun dia punya segala-galanya, tak boleh menikmati. Syahwat tidak ada. Tak kurang, mungkin tak ada. Nak memanfaatkan duit terbang ke mana-mana pun, lenguh sana, lenguh sini, penedol setiap saat. Dan apa yang membawa kepada seseorang hakikat -hak kehidupan selain daripada iman kepada Allah dan juga amal yang saleh. Man amila salihan min dhakari wa untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Orang yang beriman laki-laki atau perempuan dan beramal saleh maka kami beri kepadanya hidup bahagia di dunia walaupun naik besikal, walaupun naik motosikal second hand, walaupun kehidupannya di rumah hanya satu bilik, walaupun gajinya ngam-ngam dengan satu bulan, dia akan bahagia dengan iman dan juga dengan amal soleh. Itu baru di dunia, di akhirat. Walajianahum ajaroh bi asani makanu yamalun akan kami beri balasan yang lebih baik di akhirat nanti sebagai balasan amalnya di dunia mana ada orang boleh bahagia di dunia dan juga di akhirat selain daripada cara yang diberikan oleh Allah iman dan juga amal saleh. Bukan banyak duit, bukan tinggi pangkat, bukan banyak subscribers, banyak pengikut ataupun syuhrah kemasyhuran letak kebahagiaan dan selamat di dunia terletak kepada dua, iman dan juga amal saleh. Kata Imam Al-Haddad mengatakan di sini uh, tentang dawai faktor yang membawa seorang itu rakus kepada dunia adalah melihat kepada dunia dengan pandangan indah sementara Allah memberikan penilaian tentang dunia dengan lima perkara yang saya sebutkan tadi dan gambarannya bagaimana oleh sebab yang demikian Allah berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keduniaan katanya wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na azwajam minhum Hai Rasulullah Muhammad kamu jangan pandang dengan kedua mata kamu kepada orang-orang yang kami beri kenikmatan keduniaan kepada mereka. Jangan pandang indah, jangan pandang agung, jangan pandang mulia karena keduniaannya. Apa sebab orang bila memandang orang lain yang penuh dengan keduniaan atau memiliki harta cara memandangnya kepada orang itu pandangan suka maka dia akan tergelincir rakus untuk punya seperti orang itu dia akan tergelincir tidak bersyukur dengan apa yang ia punya sebab dia lihat kepada orang lain punya di sini Allah menekankan kepada nabi mata kamu jangan tengok bukan salah orang punya dunia itu orang punya dunia Allah juga bagi kepada dia kita yang tak boleh pandang kah mewah agung karena keduniaan disuruh kita pandang apa yang Allah kasih itu yang kita perlu untuk pandang dengan pandangan syukur dengan apa yang diberi oleh sebab ini, demikian kata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal keduniaan kamu tengok orang di bawah dalam hal kebaikan dan akhirat tengoklah orang yang di atas artinya orang yang amalnya lebih baik daripada kamu tengok kepada bawah hal-hal orang dalam hal keduniaan kamu akan bersyukur dengan apa yang Allah beri kepada kamu al dengan kamu melihat indah dengan mata kamu akan keduniaan, kamu akan hidup atau kamu akan tergelincir kepada musibah, ingin hidup panjang umur di dunia. Macam itu dalam surat Al-Kahfi itu kan, apa katanya orang yang dia punya kebun ya kan. Wa dhrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini. Cerita lah Rasul Muhammad tentang dua orang adik-beradik, satu punya kebun. Di kebun itu ada anggur, korma, banyak tanaman yang subur. Dia masuk ke kebunnya. Katanya, wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li Dia masuk ke kebunnya, tengok, eh ini kebun korma ini kan, satu korma dia punya pokok, dia punya buah ini. Oh, ini boleh berapa ton ini? Kalau dijual ini, tumpah, oh berapa Euro ini mungkin kalau mau cut dengan bahasa sekarang mungkin ya dia tengok banyak sekali pokok kormanya dan juga buahnya serta kormanya dan dia nilai dengan duit di zaman itu kemudian belum lagi tanaman-tanaman yang lain matematik dia sudah berjalan ya kan kita pun juga kalau berniaga matematik untung itu kan menjadi kita punya ukuran dalam berniaga apapun juga dia Masuk tengok itu semua katanya ma abunnu anta abada ini harta aku tak akan habis. Kenapa dia cakap macam tu? Pasal tengok jumlahnya kalau dinilaikan dengan uang banyak sangat. Daripada banyaknya nilai kalau diuangkan dia kata tak habis duit aku. Kemudian dia fikir kalau duit ini banyak sangat aku kena menikmati. Ya kan? Tak mungkin duit banyak dia tak mau menikmati. Dia fikir juga, eh kalau aku mati macam mana? Baik aku fikir aku panjang umur saja. Kalaupun panjang umur nanti kiamat kalau terjadi macam mana? Ah, baik aku nafikan hari kiamat. So dia tipu diri sendiri. Dia anggap akan panjang umur. Tak cukup itu. Dia kata kiamat pun tak terjadi. Tengok macam mana telajaknya, butanya hati seseorang bila rakus kepada keduniaan, tidak ingat mati, tak cukup tak ingat mati, tak mau kiamat terjadi. Ma'adzunnu an tabida hadhihi abada wa ma'adzunnu sa'ata qa'imatan. Hari kiamat pun tak akan terjadi. Seakan-akan dia akan hidup panjang, kalaupun tiba waktu hari kiamat, maka dia pun risau, kiamat pun tak terjadi. Risau tak boleh menikmati keduniaannya. Risau tak boleh memanfaatkan keduniaan yang dimiliki. Bukankah ini rakus yang teramat melampau kepada orang yang dia tak boleh kontrol hari esok dia akan hidup atau tidak. Tapi karena rakus kepada dunia buta akan dirinya. Jadi hikmah yang pertama ini mengajarkan kepada kita Hendaklah kita memandang kepada keduniaan dengan pandangan yang Allah mahukan kita memandang. Apa yang Allah mahukan kita pandang kepada dunia? Dunia adalah tempat untuk kita diduga, untuk kita beramal. Akhirat adalah untuk petik buah. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, KUN fid DUNYA KANAKA GHARIBUN AWA ABIR sebil. Jadilah kamu di dunia umpama orang yang musafir yang akan melintasi ke duniaan saja. Nak lewat saja, nak lalu saja dengan amal yang saleh yang akan dibawa bekal bagi orang yang bermusafir. Kita belajar jangan pandang ke duniaan dengan pandangan terlalu melampau. Jangan kita pandang ke duniaan yang ada pada orang. Pandanglah dunia yang Allah kasih dengan pandangan syukur dan menerima yang diberikan oleh Allah. Jangan sekali-kali bandingkan apa yang kita punya dengan apa orang yang lain punya. Mau cincin, mau jam tangan, mau handphone, mau kereta, mau besikal, mau motosikal, mau rumah, mau kertin, mau cadar, mau kursi, mau karpet. Jangan pandang yang ada pada orang untuk kita merasa syukur dengan apa yang ada kepada kita. Ada yang pertama, yang kedua katanya yang menyebabkan orang rakus kepada keduniaan adalah bila memandang orang-orang keduniaan dengan pandangan agung. Bila ini jutawan datang, cium tangan. Bila jutawan datang, kita berdiri hormat. Yang dihormati apanya? Kalau karena keduniaannya, adakah kita diperintah oleh Allah, oleh syariat, memuliakan orang karena keduniaannya? bukankah dunia itu uh, apa namanya uh, uh, kehinaannya di mata Allah Subhanahu wa taala lebih hina daripada apa namanya uh, uh Apapun yang bernilai kata baginda Rasulullah, laukanet dunia indallah takdir jannah baulah masa gamin hak kafiran syarbat Kalau dunia ini ada nilainya di sisi Allah, walaupun sebesar sayap nyamuk, Pernah ada orang timbang sayap nyamuk? Tak ada Perumpamaan yang diberikan oleh Nabi Ini dunia kalau ada nilai yang perlu Untuk dimuliakan dan diagungkan Walaupun nilai beratnya sebesar Atau saiznya sayap nyamuk Satu teguk air tak akan diberikan oleh Allah Kepada orang kafir Tapi karena tak ada nilai sama sekali Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dengan demikian cara kita memandang kepada keduniaan adalah mengikut cara yang, yang Allah Subhanahu wa taala mahukan kita memandang. Bagaimana? Mana kita boleh hidup tanpa dunia? Mana kita boleh uh, apa namanya? lari daripada keduniaan? Adakah bermaksud kita duduk rumah tutup pintu, tasbih, zikir saja? Tidak. Siti Khadijah itu jutawan. Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu jutawan. Abdurrahman Rahman bin Auf jutawan. Sedina Uthman bin Affan menyedekahkan hartanya sehingga dikatakan oleh Nabi Maudarra Uthman uh, uh mafaal ketika memberikan infak Uthman dengan harta yang diberikan tidak akan berlaku kemudaratan kepada dia selama-lamanya. Diberikan jaminan insuran oleh Nabi SAW kepada Sedina Uthman bin Affan karena hartanya dan salah kalau orang memahami bahwasanya dunia ini hina, kalau begitu kita tutup rumah tak perlu untuk uh, apa namanya uh, cari dunia, cari dunia tapi untuk akhirat. Cari dunia jadi seorang jutawan tapi jangan diperhamba oleh harta. Jadilah orang yang kaya yang boleh beribadah dengan hartanya. Tapi jangan jadi orang yang kaya kalau akan terpedaya dengan harta. Ada seorang yang diceritakan hadis cerita ini masyhur walaupun dari segi penamaan orang itu menjadi perbincangan para ulama ceritanya begini ada seorang laki-laki namanya Sa'labah datang kepada Rasulullah katanya Rasulullah doakan saya jadi orang kaya kata Nabi Sa'labah kamu hidup berkecukupan sekarang lebih baik daripada kamu kaya raya tapi kamu tak mampu nak pikul tanggung jawab. Katanya Rasulullah doakan saya. Dinasihati kali kedua. Qalilun tasykuruhu khairun min katsirin laa tathiquh. Sikit kamu syukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Ya Rasulullah doakan saya. Tak mau tiga kali bagi nasihat nak juga. Jadi orang yang kaya tak mahu dengar nasihat Nabi, dia nak apa yang diinginkan oleh dirinya sendiri menjadi seorang jutawan. Didoakan karena di itu dia mau punya kambing jantan dan betina, beranak pinak kambing itu. Ata mala al wadi antara dua gunung itu ada tanah datar dipenuhi dengan kambingnya sahaja. Full. Tiba waktu keluarkan zakat. Dihantarkan oleh Nabi seorang untuk pungut zakat. Ketika terima surat untuk keluarkan zakat, dipikir ini macam teks ini zakat wajib. Katanya, aku nak pikir dulu. Padahal dulu masa miskin, dia kata kalau aku kaya, aku nak bagi, aku nak bagi, aku nak bagi. Dapat kaya pun, pasalah tengok dengan apa namanya dengan pandangan suka dan takut hilang kekayaan, maka dia bakhil dan takut miskin. Sampai pada akhirnya datang kali yang kedua, seorang yang diutus oleh Nabi, dia pun enggan keluarkan zakatnya. Balik kepada Rasulullah dalam keadaan tidak membawa harta zakat yang patut dikeluarkan oleh Sa'alaba. Sa'alaba pikir, kalau dia punya 40 ribu kambing, berapa zakat yang patut dikeluarkan? Kalau 40 ekor kambing, mungkin satu ekor kambing pejam mata satu oke. Okay. Tapi kalau kena keluar 400 atau 4000 ekor kambing, oh. Kena pikir. Orang punya duit 1 juta. Berapa zakatnya? 25,000. ribu. Oke okay lah, 25 ribu. Kalau 10 juta, kalau 100 juta, kalau 1 bilion, nak keluar 2 juta 2.5 2.5 boleh dapat banglo 2 kalau bukan orang yang hatinya dikasih rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala nak keluarkan 2.5 kalau bukan orang yang kuat ketergantungannya kepada Allah Subhanahu wa taala wallah kalau orang keluarkan zakat semua seperti mana dituntut oleh syariat tak ada orang miskin berapa banyak Fahim tom Ta'ala bah kedekut. Sampailah turun ayat yang melarang Nabi untuk mengambil harta zakat daripada Sa'labah sebab ingkar. Masa susah dia diperintahkan bersyukur. Dia tak nak, nak kaya, diberi kekayaan, tak mampu nak jalankan tugasan sebagai seorang yang diberi kekayaan oleh Allah Subhanahu SWT. Ta Tapi pada hadis yang lain, Nabi didatangi oleh Ummu Sulaim, ibunya Anas bin Malik. Katanya Rasulullah, doakan anak saya. Kata Nabi, "Ya Allah, panjangkan umurnya, berikan kekayaan kepadanya, ampunkan dosanya." Anas bin Malik hidup panjang umur, menjadi seorang jutawan. Hai, kalau dunia orang, orang tak boleh jadi kaya, kenapa Nabi doakan Anas bin Malik jadi kaya? Jadi kita akan memahami daripada keseluruhan maksud daripada kekayaan keduniaan itu sendiri yang menjadi ancaman kalau orang itu terpedaya dengan keduniaan. Kalau orang itu tergelincir dengan keduniaan, bukan kesalahan orang menjadi kaya. Yang salah bila tidak bijak menyikapi kekayaan, bila tidak bersyukur dengan kekayaan dan tidak bersabar dengan kemiskinan dan berinteraksi dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pada rezeki baik dalam keadaan cukup atau lebih. Dan 4 menit lagi. 4 menit lagi. Ya? 46. Dan dalam hal ini yang kedua uh, hal yang boleh membawa seseorang kepada rakus kepada keduniaan adalah memandang agung kepada orang-orang yang punya dunia. Kata dalam hadis barang siapa orang yang bertawadhu merendah kepada orang lain karena keduniaannya maka satu pertiga daripada marwah agamanya hilang daripada dia. Kita kena hormat dan tawadhu kepada orang yang baik, orang yang saleh, orang yang berilmu. Sebab yang menyebabkan kita diperintahkan oleh syara untuk menghormati dengan dengan kepada mereka kita perlu untuk merendah diri. Orang tua kita walaupun kita lebih alim kita kena tawaduk. Apa sebab kedudukan orang tua itu yang menyebabkan kita mesti bertawaduk. Walaupun kita lebih alim daripada orang tua kita. Orang yang lebih tua daripada kita umurnya maka kita perlu bertawadhu karena kita diperintahkan yang muda hormat kepada yang tua orang yang berilmu daripada kita kita kena hormat karena ilmunya karena syariat menyuruh kita hormat kepada orang yang berilmu walaupun kita lebih tua daripada orang yang berilmu itu kita kena hormat dengan dia apa sebab syariat suruh saya hormat kepada orang yang berilmu sehingga penghormatan saya kepada orang berilmu walaupun lebih muda daripada saya, kepada orang yang lebih tua daripada saya karena usianya lebih tua, atau kedudukan orang yang soleh ibadahnya kita diperintahkan untuk hormat kepada orang-orang yang soleh. Saya tawaduk kepada mereka sebab syariat suruh saya bertawaduk kepada mereka. Tapi syariat tidak suruh saya bertawaduk kepada orang yang hanya punya keduniaan yang banyak. Saya mesti tawaduk dengan dia saya kena mencium tangan dia. Apa sebanyak karena keduniaan, saya tak, suruh, tak suruh kita berbuat demikian. So kalau gitu kita perlu rendahkan kepada dia. Ya tidak juga. Bukan bermakna kita tidak tawadu merendahkan kepada orang itu. Tapi menilai orang itu sama dengan yang lainnya. Tanpa kita memandang kepada orang itu besar karena keduniaannya. Sehingga kita kecil karena kita miskin berbandingan kepada dia. Pada masa yang sama kita hormat kepada dia sebagai seorang muslim. atau sebagai seorang manusia atau dia bukan orang Islam dalam hari ini uh, tidak ada merendah diri karena keduniaan katanya yang kedua menyebabkan orang rakus adalah bila mengagungkan orang lain karena keduniaannya dengan begitu dia akan bersaing macam mana saya karena lebih daripada orang itu yang ketiga adalah tawahum la qiwama biduniha orang yang ber, prasangka kita tak boleh hidup tanpa dunia, tak boleh makan tanpa dunia, tak boleh nyaman tanpa dunia, tak boleh tentram tanpa dunia sehingga dia apa namanya berusaha mencari keduniaan, bila dapat dia akan kedekut. Apa sebabnya? Kalau saya sedekah nanti saya miskin. Kalau saya bagi kepada orang nanti saya susah. Maka dengan begitu dia tergelincir kepada sifat bakhil atau takut miskin disebabkan oleh perasaannya mengatakan saya tak boleh hidup kecuali dengan dunia dalam al-qur'anul karim allah subhanahu wa ta'ala berfirman wa la taqtulu auladakum min imlaq kamu jangan bunuh anak kamu karena kamu miskin yang kedua jangan kamu bunuh anak kamu karena tak takut miskin. Sekarang tidak miskin, tapi takut miskin dia akan datang. Kata Allah, kamu jangan bunuh anak kamu hatta kamu miskin, ataupun kamu takut miskin. Aku yang bagi rezeki kamu, dan aku bagi rezeki anak kamu, bukan kamu. Yang kamu takut miskin tak boleh bagi nafkah kepada anak kamu, bukan kamu yang bagi makan, saya yang bagi makan, yakni Allah subhanahu wa ta'ala demikian jaminan Allah terhadap rezeki untuk hamba-hambanya wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizqu dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 lailan uh, 40 uh, yaman nutfah uh, proses manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rahim seorang ibu daripada air mani kepada darah kepada seketul daging di usia 120 hari janin maka dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat untuk menghembuskan ruh di usia 120 hari kandungan lalu malaikat itu memerintahkan untuk menghembuskan ruh dengan mencatit empat perkara. Catatan empat perkara ini janin belum sempurna. Lah kepalanya, wala matanya, wala otaknya, wala masih 120 hari usianya. Katanya bikat berizkihi, mencatat rezekinya. Wa ajalihi, ajalnya. Wa amalihi, amalnya. Wa syaqiyun au sa'id, nasibnya. Termasuk orang yang celaka atau yang bahagia. Salah satu daripada empat yang dicatat ini rezeki. Dia belum belajar, belum lahir, belum sempurna lagi ciptaannya. Apatah lagi lahir, belum masuk universiti, belum ada skill, belum ada kepandaian, belum ada pejabat, belum ada komputer, belum ada ekon dekat pejabatnya, belum ada apa-apa lagi. Rezekinya sudah dicatat oleh Allah Subhanahu Wataala bil hadis tidak akan orang itu habis ajalnya melainkan rezekinya sudah sempurna atas satu suap nasi untuk masuk ke mulutnya akan lengkap tak akan dikurangkan seperti sudah dicatat ketika dalam usia 120 hari. Lalu kalau begitu kita bekerja untuk apa? Kalau rezeki saya sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, hendak pergi pejabat pasal apa? Nak pergi bekerja cari rezeki pasal apa? Apply sana sini, interview sana sini untuk apa? Di sini kita mesti memahami bagaimana maksud syariat suruh kita kerja cari rezeki di dalam syariat memerintahkan kepada kita kalau rezeki kita sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang suruh kita kerja syariat yang memberitahukan rezeki kita dijamin juga syariat. Jadi pada bahagian syariat memberitahukan rezeki kita dijamin itu keyakinan dan iman kita bahwasanya yang menciptakan kita menjamin rezeki. Syariat suruh kita bekerja dengan menjadikan pekerjaan wasilah dan sebab untuk kita bekerja. Buk kan meletakkan jaminan pada kerja yang memberikan rezeki. Dalam hal ini Al-Qur'an memberitahukan faiza qudtu as-salatu fantsyuru fil ardh. Kalau kamu selesai daripada solat Jumat, pergi bertebaran di atas muka bumi, cari rezeki. Allah suruh kita cari rezeki. Ya kan? E uh, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, alaihi wasallam orang yang keluar pada rumahnya mencari rezeki untuk dirinya, keluarganya, orang tuanya, maka dia fi sabilillah. Dia di jalan Allah, dia jihad di jalan Allah. Allah. Orang kalau mati mencari rezeki termasuk daripada golongan orang-orang yang berjihad di jalan Allah dengan tujuan mencari rezeki untuk menjaga marwah daripada menjadi beban kepada orang lain. Untuk beri nafkah, maka dia jihad fi sabilillah. Tapi kalau dia cari rezeki, nak kasih banyak duit. Apa tujuan dia rezeki? Untuk uh, supaya nampak kita punya kereta tukar per every month. Atau biar tahu kita punya Atau cari rezeki, takut miskin. Nawa itu yang perlu diperbetulkan. Cara pemahaman yang perlu diperbetulkan. Mencari rezeki syariat suruh. Mencari rezeki jihad fisabilillah mencari rezeki Allah yang suruh hanya pemahaman kita mesti betul mengikut cara Allah yang mahukan kita paham ketika mencari rezeki. Jangan kita bangun pemahaman yang salah. Untuk apa cari rezeki? Kalau tak cari rezeki kita mati. Untuk apa cari rezeki orang lain pun cari rezeki. Untuk apa cari rezeki nanti kalau kita tak bekerja orang kata kita pemalas. Nawaitunya beza dengan orang mencari rezeki. Kenapa saya cari rezeki? Allah suruh saya cari rezeki. Kenapa saya cari rezeki? Saya ingin beribadah dengan mencari rezeki. Dan dengan demikian gunakanlah dalam kita mencari keduniaan sesuai dengan syariat yang mengajarkan kita ibadah atau cari rezekinya kita akan menjadi satu ibadah kepada kita. Ada berkenaan dengan masalah rezeki. Kal Ibrahim bin Adham sebelum saya tutup. Ibrahim bin Adham dia sedang hidangkan makanan untuk dimakan. Wan dia tengah pasang apa nya macam sufra kal persiapan persiapan. Satu burung gagak datang ambil itu roti. Terbang itu burung gagak dikejar oleh Ibrahim bin Adham. Burung gagak terbang ke sana dikejar. Last kali didapati burung gagak itu bawa itu roti di atas bukit dijumpai di atas bukit ada seorang yang tak berdaya Ibrahim bin Adham ketika menaiki atas bukit mendapati orang yang tak berdaya itu dan di mulutnya ada roti yang dibawa oleh burung gagak kata Ibrahim bin Adham apa jadi dengan engkau Enggak katanya saya ini orang yang berada. Dalam perjalanan saya dirompak. Diambil segala harta saya. Sehingga bekal pun tak ada. Dengan kehabisan bekal menyambung perjalanan tak terdaya sehingga saya ter apa namanya terjatuh karena tak ada tenaga tak ada apa. Namun setiap hari saya dibawakan oleh burung gagak ini makanan untuk beri makan kepada saya siapa patut yang memberi makan kita bagi makan burung atau burung bagi makan kita wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allah tak ada yang melata di atas muka bumi ini kecuali diberikan rezeki dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala pernah tengok burung beri makan kepada ikan kita kalau tengok itu animal planet kan ambil burung Dia bagi makan kepada ikan burung bagi makan yang di udara bagi makanan pada di, di lautan. Rezeki Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan. Berapa banyak orang pergi keluar pada rumahnya untuk mencari rezeki tapi tak dapat. Berapa banyak orang duduk di rumahnya rezeki datang. Kalau sebab itu menjamin Maka ada kalanya orang keluar pada rumah yang cari kerja, tak ada kerja. Balik rumah dengan tangan kosong. Eh, kita ada usaha dah, tapi tak dapat. Berapa banyak orang pergi berubat untuk berubat? Kalau berubat pasti sembuh, orang pergi berubat yang mati pun ramai. Lalu kalau begitu untuk apa berubat? Sebab untuk apa mencari rezeki? Sebab yang memberi sembuh bukan ubat, bukan apa namanya yang lain-lain, tapi yang memberikan sembuh adalah Allah. Sebabnya berubat pergi dokter, operate, pergi luar negara. Yang memberi rezeki Allah subhanahu wa taala sebabnya pergi keluar rumah cari kerja bawa cangkul, bawa pergi ke hutan potong kayu jual kayu sebab jangan sampai sebab menjadi tujuan tujuan jadi sebab itu yang perlu kita sikapi kepada rezeki yang dijamin oleh Allah subhanahu wa taala. Iden kesimpulannya katanya orang mencari rezeki ini atau mencari dunia ada empat yang pertama wajib cari dunia. Bila yang boleh mencukupkan diri dan keluarga. Wajib. Wajib. Yang tidak cari rezeki sementara dirinya perlu kepada makan, minum atau keluarganya dan dia tak bekerja, dosa dia. Tak ada istilah jaminan rezeki dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajib cari rezeki untuk dirinya dan untuk keluarganya yang secukupnya. Yang kedua, orang mencari rezeki atau keduniaan sunnah bila mencari rezeki lebih daripada apa yang dia cukup. Berapa dia punya keperluan, dia ingin cari lebih. Boleh atau tak boleh? Boleh. Silakan. Hukumnya akan menjadi sunnah kalau dia dapat lebih, dia ingin berkongsi nikmat. Beri sedekah, tolong orang, bantu anak yatim bantu orang-orang miskin dia ingin cari rezeki yang lebih silakan pastikan hasil daripada rezeki untuk kebaikan ini hukumnya sunnah yang ketiga mencari rezeki adalah hukumnya mubah harus bila bila mencari rezeki lebih daripada yang cukup dia ingin banyakkan rezeki untuk dia silakan saja kalau tujuannya untuk ya ingin menikmati hal-hal yang harus hal-hal yang mubah ingin shopping ingin pergi uh, apa namanya berkeliling di atas muka bumi ingin melancong selagi bukan yang haram mencari rezeki untuk itu cari rezekinya itu mubah apa sebabnya bukan hal yang haram dilakukan oleh dia cari rezeki apa tujuannya ya untuk menikmati ke rezeki yang Allah kasih mau beli rumah baru, mau beli rumah besar, mau beli kereta yang uh, mewah contohnya selagi tidak sombong, selagi tidak membazir, tidak tidak hal-hal yang dilarang. Silakan saja, tapi dia tak dapat pahala sebab tujuannya adalah hanya kenikmatan keduniaan yang mubah. Yang tadi dapat pahala karena ingin menggunakan rezeki yang diberikan lebih oleh Allah untuk hal-hal yang baik, maka mencari rezekinya pun akan menjadi sunnah. Yang keempat, mencari rezeki itu adalah hukumnya haram bila tujuannya untuk berbangga-bangga. Nak cari rezeki, apa tujuannya? Supaya dia tahu saya cari rezeki, apa tujuannya? Untuk saya sponsor hal-hal yang mungkar maksiat. Cari rezeki, apa tujuannya? Untuk kita buka apa kedai jual number ekor. contohnya. Atau hal-hal yang mungkar. Maka cari rezekinya akan menjadi haram. Dan dengan demikian orang cari keduniaan imma wajib, imma sunnah, wa imma mubah atau harus, wa imma haram. Syariat memberikan empat hukum. Terpulang kepada kita berada pada yang mana daripada empat hukum ini pada satu perbuatan yaitu mencari rezeki atau mencari dunia. Terpulang kepada kita ada empat. Hada berkenaan dengan orang yang dia akan menjadi rakus kepada keduniaan dengan tiga sebab sebagai kesimpulan. Yang pertama adalah bila memandang kepada keduniaan dengan pandangan indah dan menarik perhatiannya, maka dia akan hidup kekal atau ingin hidup kekal lupa kepada kematian. Yang kedua adalah orang yang memandang kepada orang-orang keduniaan dengan pandangan hebat sehingga merendah diri kepada orang yang berharta, di sini dia akan terpanggil untuk bersaing dalam hal keduniaan. Yang ketiga adalah orang yang berprasangka kalau dia tak boleh hidup tanpa dunia, dengan begitu dia akan bakhil dan juga takut miskin. Penawarnya, solusinya adalah pandanglah dunia ini sebagai tempat ujian jembatan menuju akhirat. Carilah rezeki sebanyak mungkin, pastikan tujuannya adalah kebaikan dunia dan juga kebaikan akhirat. Silakan menikmati keduniaan untuk dicari, pastikan jangan digunakan hal-hal bermaksiat kepada memberi rezeki kepada Anda. Silakan cari keduniaan dengan rasa cukup dengan apa yang ada dan tidak membandingkan kepada orang yang lain supaya Anda termasuk orang yang bersyukur dan bukan orang yang tidak bersyukur. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati majlis kita hari ini dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala uh, tidak menduga kita dengan keduniaan yang menyebabkan orang tergelincir dengan keduniaan. Hubud dunia rak sukuli khauti ah cinta dunia pangkal kepada segala kesalahan kata baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah jadikan uh, keduniaan itu di tangan dan akhirat itu di hati. Dan mudah-mudahan Allah jadikan kecintaan kita kepada akhirat lebih daripada keduniaan. Mudah-mudahan keduniaan yang diberikan oleh Allah menjadi wasilah untuk kita mendekatkan diri kepada Allah dengan dunia yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kecintaan kita kepada akhirat mengurangkan kecintaan kita kepada keduniaan ya rabbal alamin sehingga dunia membantu kita akhirat dan bukan kita menggunakan akhirat untuk dunia birahmatika rahimar rahimin wa sallallahu alaihi wasallam muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin bisyirul faatiha